Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ja, anden halvleg aallartippoq sukkariivillugit. Ja. Siullermik Aatiak aallartikkamik, tassami. Anden halvleg aallartikkamikkit. Sukkariivillugit aamma K-33. Ai. Periarfissarsigaluarpoq. Soorluuna anden halvleg uumarinniartoq. Taamaappoq. Uku angummatissaguni iliuuseqartariaqavikkamik. Ja, arsaq attunnginnamik taavalu. Frispark. Siulleq. Aatiamut. Aatia, takanna piareersarpoq. Arsaq tuisagilaat, arsaq. Frisparkiminngaanniit isilerpaa. Alaavi. Forsvar eqqorlugu. Ja. Animmat. Aatia, Jørgen. Aatia ilummut. Teqeqquaninngaanniit isimmitsissaaq. Aatia. Ai. Ai. Joshua Jørgensen misiligaluarpoq. Aatiaminngaanniit. Kontra, K-33. Allan Winterlein. Ai. Aamma tuniinnarlugu. Ai, ai. Tassa. Ala. Salik Sibulonsen. Piffissaq kingullerpaaq. Arsaq anisippaa. Joshua Jørgensen kisimiikkaluarpoq. Ja. Tunigaluarpaa aamma torrallavillugu. K-33 sisoorluni. Annaakkami. Periarfissinngitsoorlugulu Aatiarmi. K-33. Misiligaluarpoq. Aamma tunisissaarukkaluarpoq. Ja. K-33 indspark. Aatiarmiup kusanartumik niaqqumik tunniukkaluarpaa. Kingusinaarup Mutsi Poulsen, Aatiarmiu. K-33. Angutitaq. Ivimmut. Ja. Vik, angutitaq. Aamma misiligaluarpoq. Johnny. Arsamik taanna tunilaarsiuk. Arsaq. K-33 periarfissarsiorpoq suli. Indspark. Aamma. Arne. Misiligaluarpoq. Måleriaqattaarput. Aap. Ilautin sapileq. Dommerteknisk uheld. Arne Tillesen, marluk. Aaju. Ala. Aaju, aamma suli. Naamik. Naamik, ala. Mutsi Poulsen aallarpoq. Ja. Angutitaq, eqqissivoq, eqqissiteriarlugit, aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqippai. Kusanavissumik nuutseqataarpaa. Arne. Arne periarfissarsileqaaq akiani aamma arpappoq. Marluk. Aajuna. Ei, aarillumi. Målmand. Akkaajuk. Akkaajuk. Inissaminiippoq. Aap. Arsaannaakkamiuk katakkalaariarlugu tingivigalugu angimerivaa. Atia. Ai! Ai! Mutsi Poulsen ungasiakkaaq. Ja. Målmandip angimereqqarlugu. Ja. Assaminik. Assanik annersilaarpasippaa. Ja. K-33. K-33 Nuummut. Arne. Målmandiminnut. Tunniinerluaraluarpaa kisianni aamma piareersimasoqarpallu. Ja. K-33. Eqqissiviilli saasisserujoorput. Ai, aamma sakkikinaarlugu. Ja. Alaavik. Målmandi piareersimavoq. Ja. Aajuku ATR-miut angumerinngilaarlugu. Silik. Erni. Tallimaat saasissipput. Maannakkut K-33. Målmandip marlunnik siuaqqapput. Ilaqqinniarpaat, ilaqqikkusuppaat. Suu. Taamaappoq. Periarfissarsiorpulli. Tunisassaarittaramik. Ja. Arsaqataa unittarami. Arne. Qeqqarianngikkuni måleriaraluarpoq. Soorlumi qeqqanooriaraa. Aap, aap. Akkajuk. Atia, ai, aamma aajuna. Johnny. Målmandi tingigaluarluni pinerliorlugu tiinngitsoorpaa målmandi uani arsaq anereersoq. Johnny. Singerneratigut soorlu isimmitallakkaa. K-33 periarfissarsiorpoq. Målmandi. Avalakkallartillugu. Atia iluamik aallartinneq ajalioqqapput. Immikkoortut siullermilli taamaapput. Aap. Suli kiimimmi arsariasertiginngilaa. Unammersuarnerit aallartimmata aallartilluaruttorlutik iluatsinni sapilerami massakkut. Indspark. K-33. Allan. Silik misiliivoq. Atia aamma pinerloorlugu. Ja. Jorsua. Tunuaniit Mutsi Poulsen tunisassarsiorpoq. Ja. Qooqa misiliigalaarpoq kusanavimmik. Erni Maasi. K-33 målmandi inissaminiippoq. Erni arsarluarpoq maani tikillugu. Ja. K-33. Ai. ATR-miut. Ajukua. Qallunaartaat. Viksø. Mutsi. Joshua. Mutsi muterteqqillugu. Joshua. Ai, aamma pinerliorlugu. Vik Bjergholm. Alaavik. Målmand piareersimavoq aamma. Ja. Målmand piareersimavoq. Målmand kisinngoruttarluarpaa tassani. Qaraluarpaa. Aallajaarami Kent Andreasen. Atia periarfissarsiorpoq. Pinerluupaat aamma ATR-miit. K-33 periarfissarsiorpoq. Vik Bjergholm. Michael. Ai. K-33. Periarfissarsingajakkaluarpoq. Atia. Mutsi. Mutsi. Sukkasuumik. Kisianni aamma sakkortunaalaarlugu. Ja. Qimattuulaarimi arsaq. Kisianni K-33-miut assersuilluaqaat. K-33 periarfissarsiorpoq Salik. Qaangeriarlugu. Marti. Aamma. Naa. Marti. Marti. K-33 aallarteqqippoq. Oh. Isimmikkami. Tunuaninngaanniit. Frispark. K-33-mut. Qanormi taamak. K-33. Misiliilerpoq. Ai. Maanip ningikkaluarpaa. Ja. Atia suli periarfissarsiorpoq. Aana Allan piareersimavoq. Ja. Michael Møller. Aajuna tassa, ja. Alaavik kusanagimik isertinngajappaa målmandi. Tunis kusanaq. Ja. Takilaatihaa. Aajuna arriillisinnerani periarfissaarujussuaq målmandi. Ja. Periataagallartilluni arsaq annaappaa. Atia. Ja. Ai. Assanneqarsimavoq. Ja. Frisparkit pingajussaat. Aap. Atia. Periarfissaq atorluassanerlugu. Tassa taamaappoq. Atiak. Målertuut qimmaallaatigisagaluarpaat. Aap. ATR-miit. Akajuk. Iserteriaraluarpaa Ivik eqqorlugu. Assersuisorlu eqqorlugu. Aamma. Ui. Ai, alaavik. Mål sannerutaa eqqoriarlugu arsaanigami. K-33. Oj, oj, aajuna. Oj, aana. Alaavik. Angititakkanuaraluaqaa. Aamma Ivik periarfissarsigaluarpoq. Ja. Atia. Ai. Atia periarfissarsiorpoq. Tallimaat tamarmiilli saasissipput. K-33 tunuartilaannguarlutik assersuipput. Oj! Oj! Maani unitsilaarsimasuuniuk tassani. Yes. Maani iluatsissinnaagallarpaa. Aamma. Atia. Oj, ai, målmand periataarallartillugu arsaq annaateqqaappaa. Kakkaak. Ja. Mathilesen. Sukkaq. Ja. Angititaq. ATR-miit. Naamik, annimeerinngitsoorlugu. Anivoq. Arsaq anivoq. 12 minut kiserngorput. K-33. Aamma. Paatsooqatigiilaaramik. Målmand tigereeraa. Ja. Arsartumisa ilaasa aamma sakappaa. Arsartoq anisillugu. Ja. Atia. Alan timik nukitigami. Arne Thielesen. Ai, inilaalaarlugu. Sukkusuumik. Salit. ATR-mi saassussipput aamma. Atia. Naamik. Pisariaqanngitsunik kukkullattaaramik. Malinnaqaat. Angimatissaginik iliuuseqartariaqarpoq aamma. Minutsit 15 amigaataalernerani suli K-33 marloriaqqavoq ATR. Ja, qanorluunniit pisoqarsinnaavoq suli. Ja. Suli minut 15. Mutseqanermi. Mutsi! Mutsi Poulsen målerpoq, Mutsi Poulsen. ATR-minngaanneersoq, 2-1-imik isertitsivoq. Forsvar ikioqatigiinngitsooramik. Aamma, aamma. Aamma. Målmandi piareersimavoq kisianni. Aamma aajuna apuinnaavillugu apuinnarpasikkamiuk. Arsaq peerpaa. Iluaa dommer qanoq. Arit mianersoqqussummik. Mianersoqqussummik målmandi tunneqarpoq. Tunneqarpoq. Arne Thielesen. Aajuna kigaallatsinnerani. Tassa apuinnarpasikkamiuk. Frispark taanna. Frispark. Qanormita. ATR-miut iluatsitsissanerpat. Aap. Aarit. Ata. Alaavik. Ernimaasi? Ja. Ila erni ila. Aarit. Akkajuk. Akkajuk. Erni målernikuuvoq aamma Akkajuk målerpoq. Ja. Inissilluataavillugu. Kusanaq. Akkajuk. 2-2. Minutsit 10. Team timeout. K-33. Tassa qanorluunniit pisoqarsinnaasarami. Taamaappoq unammigamimmi. Qanoq oqaloqatigisapput. Ja. Inersimasuni puai. Qiimatsilaarlugu, arsarneq nuannerseqqilaarlugu, siullermik aallartinnerput. Aatiana illersuisui. K-33 illersuisui. Tak, 1-2, 1-2 ateqattaalaartigu. 1-2. Iluatseqattaarpoq. Aamma, aamma, 1, 2, 3. Minutsit 10 amigaataaneranni. Ja, imatut periaasissaminnik oqalliseqanngillat taamaallaat qiimannerinissartik, ja, ja, aallartikkamillu arsariaaseq ingerlateqqikkusuppaa. Ja. Ivik Bjergholm. Tunisassarsiorpoq. Nammineq misilippaa. Iluatsinnagu arsaq anisiinnarlugu. ATR-miut siumut. Akai miloriuppaa. Jooni. Atiamut. Atia målereernermini qiimaalakkamik. Ilumut. Arsaaneq aamma sakkortutsippoq. Aamma isertingajappaa. Alaavik. Kontra. Akiani kisimiippoq. Aamma forsvar. Ai. Ai. Josva Jørgensen. Imminut pilluutigisaannaalluni arsaq annaappaa. Ja. Iluatsippaa. Akiani kisimiikkaluarpoq. Ala. Ala. Minik Maarø. Usiiffaan isertoq. Ila. Indkast, målkast. Atia. Aamma. Ai. Josva Jørgensen. Eqqarsaataa ajorpasinngikkaluarpoq. Minutsit 10 amigaataanerani. Unammisut naligiipput tamarmik marloraarlutik. Ajugaasoqartariaqarpoq. Ala. Siulliuniaqattaarput ATR-miut iluatsillattaarlugulu. Arsaq tigeqqagamikkit. K-33 unikaallakkami. Aap, aap. Periarfissarsiorput Michael Møller. Angutsitaq Motzfeldt. Allan Veteran. Angutsitaq. Misiliivoq. Ungasiakkaaq. Indspark. K-33. Ai, ajuna. Alaavik. Nummer 14. Assersuilluarput. Michael Møller. Ingerlaannaraluarpaa målmand eqquinnarlugu. Kusanavimmi. Ajuna, naa, Martin Viksø. Annaateqqaraajuna. Tunniineq torrak. Ja. Aamma inisseriataarnera ingeqaaq. Aap. Atia. Atia. Atia periarfissarsiorput. Mutsi. Aarissumik aajuna. Alaavik. Målmand saasissivoq. Eqqissivoq. Aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqippoq K-33. Naqqaniit. Saassileraluaqaaq erni. Aallaraluarpoq. Marlaqarusukkaluarami. Ala. Akkaajuk sillimavoq. Atia målmandi. Atia. Anden halvleg. Inngitsorujussuarmik ingerlavoq. Martin Viksø. Assassimagami. 2-2. Ajugaasoqartariaqarpoq. Taamaappoq. Maanna nukissaqarnerit maannakkuminngaanniit, ha? Minutsit arfineq-pingasut amigaataanerani. K-33 periarfissarsiorput. Aamma iliuuseqarpallaanngillat maannakkut. Mikael anilaalaarsimavoq. Atia periarfissarsiorput. Akkajuk. Forsvar inissiinartissaassapput tassani. Ja. ATI tamarmiillutik overtalerput. Saalissipput. Akkajuk. Hjørne. ATI-mut. ATI periarfissarsiorpoq suli. Tamarmiillutik saasissipput. Kukkunaveersaavitsissaapput. Kukkuallakkanik målmand kisimi. Ai, aajuna. Ai, Aalan misiligaluarpoq. Ja. Ataatsimooramiuk. Qulaatigoorsimasuuniuk qulaallugu. Oj! Ai. Michael Møller. Møller. Måli qulaatilaalaanngualaarluni. Ja. Kusanavimmi isimmippaa. Aana. Aana, kukkuvoq. Ei! K-33! Kent. Kent Andreasen. K-33-minngaanneersoq isertitsivoq. Isertillugu. Taamaalillutik 3-2-mik siuarput K-33. ATI qanoq qisuariassava? Taamaappoq. Suli periarfissarsiorput. Mutsi. Aajuna. Mutsi. Alaavik. Nummer 20, Vitus Maqi. Angumeritikkamik. Ja. K-33 kinguarsimasuuninngaanniit. Ja. Sinaani anisimavoq. K-33 siuaqqapput minut arfinilinnanngortut. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Akajuk misilikkaluarpaa. Akajuk Mathiussen. Kontra. Aajuna. Akiani marluk. Suli. Ala. Målmand eqquinnartaramikku, måleriaraangamik. Ja. Målmand aamma tamatigut inissiminiittarpoq. Ja. Silik. Anigami. Imaakkaassingertaat. K-33. Sikorsuit. Oj! Ai, aajuna! Aajuna! Ivik! Ei! Ivik Holm! Akkajuk! Akkajuk. Akunngitsuugaa sali sakkortoorujussuarmik saamimmini iserteriagaa. Akunngitsoorami anginerpaanngikkaluarluni Ivik niaqumminni iserteqaa. 4-2, 5 minutter 36 sekunder. Suli aamma kisianni inernilerneqanngilaq suli eqqaamallugu futsalimi qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Ja. Taamaammat mianersortariaqarpoq suli K-33-kkut eqqississutigisariaqanngilaa marlunnik siuarnertik. Aa, imaakkami. Sukkasuumik saassusseriataarneq. Aajuna. Tunniussinnaagaluarpaa. Ja. Suli. Aamma. Aajuna. Aana. Aamma aajuna. Tassami ingajalluinnaq. Alaavik. Kontras. Ei! Frispark. K-33-mut. Nummer 20. Tom Mathiussen. Tassani naalliigami. Aap. K-33 arsamik ingerlatsisoq. Vittus Maqiun. On. Naamik. Aa, Vittus Maqi. Ja. K-33 Silik. Assakkami frispark. Frispark, aappaani pingasut, aappaani sisamat. Ja. Tassalu arfinilinngorneq straffinngortussaallutik. K-33 marlunnik frisparkertitsiguni. Straffit aallartissapput tassani. Mianersortariaqarput. Angitissanngikkikkunik. Angineqassanngikkunik isertitaa. ATA periarfissarsiorput. Martin Viksø. Alaavik. Erni. Aappassaannik isertitsivoq. Erni Thielsen. K-33. Qaqortormiut. Periataarluni ingerlaannaq nammineq chance tigullugu. Unamminermi aappassaa målmand isertitsivoq. Ja. Erni. K-33 tallimaarpoq, ATA-miut marloraartut. Frisparkitut aamma nalilerneqarpoq. Ataasiarneq frisparkilerineq tassa 4 minut suli. Periarfissarparujussuusinnaapput strafferpakuluunngorani. K-33 tassani mianersortariaqarpoq. Aamma ATA eqqarsarluarini. Ja. Frisparkilertitsiniaqattaarsinnaavoq. Ja. Målinik kinguneqartillugit. Suli pissanganarpoq. Indspark ATA. Periarfissarsiorput. Ai, ui, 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 ui. Alaavik. Akkajuup angimeeqqarpaa. Mål pingasut. 4 minutsingajaak. Oj, Joni. Ai, killammartikkaluarpaa. Ja. Aamma. K-33. Angititaq. Aammalu! K-33-minngaanneersoq Michael Møller. Ingerlaannarluni simmikkami isertippaa. Arsartut niusaat akunneqqullugit. Ja. Kusanaqaaq Michael Møller. Michael Møller. Aappassaa aamma isertitsivoq. Aap. Taamaalilluni K-33 arfinilereerpoq, ATA suli marloraqqasoq. Aap. Ai. Aamma paatsoorput. Paatsooqatigiipput ATA-miit. Aamma Michael! Oh! Michael Møller. Michael Møller. Målmand. Pakasaraluarpaa. Ja. Aajuna. ATA. Aanaami arsaq. Kontra. Ai. Uneriataartaarmat arsaq. Ja. Erik Birkholm. Michael Møller. Uterteqqillugu. Suli ingerlavoq. Illuatungaani. Aana. Aajuna Erik Birkholm. Alaavik. Tikeriarnerluulaarami. Ja. Unitsinnerluulaaramiuk. K-33 sisamanut siuaqqavoq. Minutsillu pingasuinnanngorlutik. Angitikkaluareerlutik. Arsarluarnermikkut. Ja, ja. Måleqattaapallapput. Isumanni Erni aamma arsarluarami målmand. Ja. Singernini annersippasippaa, Michael Møller. Singernermini aajuna anniarpoq. Uani attorneqarunanngilaq immaqaana orruttoortoq. Naam. Frisparkit nalilerneqarsimavoq. Frispark sisamassaa. K-33 qanormi. Ivik. Alaavik kusanaralavoq. Ja. Målmand angigallartillugu. Aap. Aatsaat Joni. Ajugaasivik unamminerup tulliani ajugaasivik unammisissaavaa. Ja. Tassani femminngorniunnissamut ajugaasivik angutissapput. Ai. Ai, ja. Ai. Ai. Arsarnera nuanneralavoq. Ja, Mikael. Mikael Møller sukkanerpaarpaanngikkaluarlugu. Ja. Arsalerillaqqippoq. Ja, arsalerillaqqippoq. Anisimavoq. Arsaq uninngasimannginnami. Uninngajussaaq. Naam, anisimagamiuk. Aa. Nå, aniseqqitaat. Aa. Ai! Qanoq Arne. Hans Jakob Petrussen. K-33 arfineq-marloriartillugu. Hans Jakob Petrussen. Tassa. Ja. K-33. Målit tallimat. ATR-mut ajornaallak. Ja. Oqarsinnaanngulivippugut. K-33. Ja. Femmanngorniutilerpoq. Aajuna, naamik, iluatsinngitsoorpaa aamma. Michael Møller. Michael Møller. Målmand, ja, naasilluataap tingivoq. Aa, sumi tamaani Michael. Ja. Aamma. Aamma naligiinnerisinnaasimissagaluarpoq erni aamma annaaseqattaarsimanngitsumik. Tassa, taamaappoq. Aamma K-33, ja, målmandia arsarluarama. Ila, aamma. Aamma marloriarpoq. Ja. Aamma ukua K-33-miut eqqissiimeriarami malunnartumik aamma arsamik tigumminnerullutik. Ja. Siullermik isimmitseriarnermi saassussinermi måleriaraangami målinut inissiipallattaramik. Ja. Taamaakkami. Salik. Ai! K-33. Inissiinarlugu. Aamma tassa målerpoq. Salik aamma aallaraangamik unitsikkiminaatorujussuanngortarami. Ja. Minutsi ataaseq 21 sekundit amigaataaneranni K-33, ja, arfineq-pingasuarpoq. ATR-miut suli marloraaqasut. Ja. Indspark K-33. Ja. Salik misiliigaluarpaa aamma. Tassa arsaq tammaavaa. Minik Maarud. Atia indspark. Kalippaa. Ja. Minutsit 10 aallarpoq. Aarit, aajuna. Arsaq. Suli ingerlasoq ilumut isimminneqarmat ATR-miut ilumut isimmitsissapput. Nangalerpoq. Soralerpoq. K-33 femmanngorniassanngorpoq. Ja. ATA-lu syvinngorniassallaqaaq. ATA. Växjö, Växjö. Martin Växjö. Taseraaqissinnaanerpat. Nangillugu. Ui. Aajuna Marti, Marti periarfissaasiigalaarpoq. Ja. Ivik. Aajuna illuatungaa, målmandi. Angisoorsuugami annaateqqarpaa. 10 sekundit. Aarit aana målmandi. Ai, aamma unitseriarnerani iluatsinngitsoornerani arsaanimmat ATA ilummut. Tassa unammineq naammassivoq. K-33 arfineq-pingasoraarluni ajugaavoq, ATR-miullu marleraartut. Tassani Erni Thielesen marloraarluni Minik Møller aamma marloraarpoq. Kent Ivik aamma Hans Jakob. Taava aamma Salik. Tamarmik taaseraarput. Kilimita arsallammat toqqagaassava. Willy Mason aavara immaqa K-33 målmandia. Tassa aalajangiisussaq kisianni aalajangissavaat. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq K-33-minngaanniit nummer 12, Erni Thielesen. Aarillumi ilimagisaq. Aajuna. Aamma ajunngeqigami immikkoortoq siullermili. Immikkoortoq aappaanilu aamma annaassilluataaqattaavippoq. Arsarluartoq K-33-minngaanniit Erni Thielesen. Joo. K-33 ATA arsaq tassa. Unammineq aallartilaarpat uteqqikkumaarpugut. Qujanaq.